Malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ wäär gua̱thni ti diaal kɔn do̱ŋ te nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wä ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dubi la no̱ŋ yɛ thuk lɛri diaal kä man nuɔ̱ɔ̱r diaal ti bi̱i̱ nan te kä ka̱a̱c rɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ thok nɛnɛ te naath walɛ cäŋ kä 9 kä pay in dhiecdiɛn. Ruɔ̱n 2025. Ci kumɛ mi nan la kumɛ duel Kuɔth kä Catholic kä Roman, ram mi nan la Pope Francis jɛn ca jaac kuacɛ kɛn kɛ pek ɛ pan kɛ ta̱a̱ ëëdan ɛ dɔ̱ŋ ci Pope ɛ nhiam ëëdan ɛ ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn ɛ täämɛ cikɛ nyuur kɛ pek ɛ pan jɛn ca raan ca jɛ kuanyɛ kɛn mi la cɔal ɛ Robert. Robert puɔ̱nydɛ jɛn ca jɛ kuany ɛn täämɛ la ram kɛɛl duel Kuɔth Catholic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nan ɛ dɔ̱ŋ bi duel Kuɔth Catholic. Jɛn bɛ jɛ bo̱o̱th kä bɛ nɛy tin kɔn la ji̱ duel Kuɔth Catholic jɛn bɛ kɛ nyuɔ̱th ta̱a̱ Kuɔth ciɛ ta̱a̱ ruac Kuɔth inan. La kä mɛ naath ɛ Pope ëëdan ɛ ci jiɛɛn kɛ pek run ɛn ɛmɛ. Lar kɛ jɛ kɛn ɣöö Robert puɔ̱nydɛ jɛn ca jɛ ka̱m buɔ̱mɛ kɛn ɛn täämɛ kä jɛn cɛ la ram kɛl kä ji̱ duel Kuɔth Catholic mi bi dɔ̱ŋ bi Pope bɛ jɛ la ruacɛ. Jɛn bɛ na la naŋ amäni pek ni̱ni tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bia jɛ ŋa̱c yɛn ji̱ duel Kuɔth Catholic diaal ciɛ duel kuthni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö ca Pope Francis ca jɛ kuany ɛn täämɛ ni Robert ca jɛ kuany ɛ la gat mi bi nɛy ti kɔn la ji̱ duel Kuɔth tin kɔn ɛ la duel Kuɔth Catholic bɛ kä bo̱o̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci nɛy ti kɔn la ji̱ malä tin kɔn la lat kɛ mal kä Jinub Sudan la High Level Committee ɛnan te kä Jinub Sudan kɛ kui̱ malä mëëdan ɛ lat kɛ ɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Party bɛ ta̱a̱ SPLM-IO kɛnɛ government South Sudan kɛn cikɛ nyuur kɛ pek ca̱ŋ ɛ panɛ jɛ ciɛ kɛn juɔk ɛmɛ. Ca jɛ lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ca wur la cɔal i̱ Stephen Par Kuol jɛn ca jɛ ŋi̱c ɛ kɛn kɛ pek ciɛŋ ɛmɛ nan dɔ̱ŋ tekɛ jɛ kä Juba. Ca jɛ lar ɛ kɛn nɛy tin kɔn la ji̱ malä tin kɔn tekɛ Jinub Sudan kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan. Lar kɛn ɛ ɣöö Stephen Par Kuol puɔ̱nydɛ ca jɛ ŋi̱i̱c kä SPLM-IO kä Juba. Ɣöö jɛn bɛ te malä kɛ kä kɛɛl kä bɛ tin kɔn la nyin malä. Jɛn ba kä lat kɛɛl kɛ jɛ kä Juba. Bia jɛ ŋa̱c yɛn nɛy tin diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä IO kɛɛliw kä Jinubin diaal kiɛ kä South Sudan. Ɣöö wur na la cɔal i̱ Stephen Par Kuol puɔ̱nydɛ jɛn ca jɛ ŋi̱i̱c High Level Committee ëëdan ɛ lät mal kä Jinub Sudan. Lar kɛ jɛ bä ɛ kɛn ɛ kum nan te kä South Sudan bä ɣöö kɔn ŋi̱i̱c kɛn ɛ wur mi la cɔal i̱ Par Kuol ɛn täämɛ jɛn ca jɛ ŋi̱i̱c ɛ kɛn. A ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛ ram ɛnan la Cabinet Affairs ni Doctor Elias Lomore. Lar ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ruac ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ca jɛ nhɔk ɛ kɛn ɛ ɣöö bikɛ lät kɛɛl. Wur mi la cɔal i̱ Stephen Par Kuol la ɣöö ɛ part of IO. Yɛ jɛn bɛ IO bi jɛn bɛ jɛ represent. A ruac ɛmɛ jɛn ca jɛ lar ɛ ram ɛnan la Cabinet Affairs ni Elias Lomore kɛ pek ɛ pan. Ɛ ci duɔliɛn mëë ca thuɔ̱k kɛ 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 High Level Committee. Nan la nɛy tin kɔn la lat kɛ mal kä South Sudan kä Juba. Ci UN Security Council nan te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la nyuur kɛ nyin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ dhɔr mi dɔ̱ŋ däk kiɛ kɛ mäni nyin mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ cieŋ kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɛn cikɛ nyuur kɛ ta̱a̱ dee ni kiɛn kɔn dɔ̱ŋ te kä South Sudan. Lar kɛn ɛ kɛ ɣöö kɛ juɔk ëëdan ɛ ci wä kiɛ kɛ pay ci wä ca jɛ lar kɛn ɛ ɣöö nɛ kiɛn däk kɛ thuɔ̱k kä South Sudan. Jɛn cäŋ kä 9 ɛmɛ kä pay ɛmɛ. Jɛn cikɛ nyuur kɛ cäŋ kɛ rɛy juɔk ɛmɛ mɛ kɛɛliw jɛn ca jɛ lar kɛn ɛnɛ. Lar kɛn ɛ ɣöö puɔ̱ny dee yimɛ nan dɔ̱ŋ te kä South Sudan ɛ ku la UNMISS. Jɛn bɛ te kä Jinub Sudan amäni cäŋ kä 30. Pay ŋuandiɛn kɛ ruɔ̱n 2026 ɛ bi ben kɛ ruɔ̱n ɛ bee ɣɔ̱. Yɛ ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛ kɛn kä ca jɛ la lät ɛ kɛn pan kɛ jɛn cäŋ ɛ pan ɛ ci wä. Ya jɛ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö dee diɛn kiɛ UNMISS nan dɔ̱ŋ te kä Jinub Sudan kä Juba. Jɛn bɛ ŋot kɛ mi bɛ protection bɛ jɛ lat kä Juba. Jɛn bɛ ciaŋ gaŋ kɛ ta̱a̱ ko̱o̱r nan te kä Jinub Sudan jɛn bɛ te thi̱n bɛ liep thi̱n. Amäni ɣöö nɛnɛ ci nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci mal nan dɔ̱ŋ te kä Jinub Sudan. Jɛn ca jɛ luäŋ kɛ mi la̱th kɛ jɛ lät ɛ party ni da̱ŋ rɛw ti kɔn tin kap kä Jinub Sudan ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ lat ɛ nɛy tin kɔn ɛ te kä Security Council kä UN. La gua̱a̱r nɛy ni ti kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn mat kɛ kui̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ba rik wec muɔ̱ɔ̱n ba kɛ la lat kɛ ɛ kɛn. Nɛmɛ bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca kumɛ mi nan la kumɛ mi nan te kä Juba la kumɛ UN. Jɛn ca jɛ nyɔk ɛ mi kua jɛ rep ɛ kɛn kɛ run ɣöö ba jɛ wä woc ɛ kɛn ni kɛ cäŋ kä 30. Kɛ pay ŋuandiɛn kɛ ruɔ̱n 2026 ɛ bi ben ɔ. Ci kumɛ ŋot kɛ mi bok ɛ nɛy tin kɔn tin cɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ bok rɛy dhɔaaran kä Jinub Sudan kä area ni ti kɔn kä county ni tin kɔn la county ni Nuäärä kä Pangak County. Kɛnɛ Mayom County cɛ ŋot kɛ mi bok ɛ kɛ kɛ bärmiɛɛli kiɛ kɛ gɛn cim ni ti kɔn tin bok ɛ ni kɛ an täämɛ jɛn gaat kɛnɛ cuëë mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ku lɔ la wäkä yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ te piny cieŋ kiɛ rɛy cieŋ ɛ dhɔaar naath wi̱n mi. Ɣöö kapɛ rɔ̱dun kä gaŋɛ rɔ̱dun bä kä bia ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ bi tekɛ yɛ. Jɛn ŋuɔ̱t ɛmɛ ta̱yɛ kɛɛl thil ram mi la thuɔ̱k kɛ bi thuɔ̱k. La riet ɛmɛ bɛ wäkä yɛ kiɛ bi cuɔmda bä bɛ wäkä yɛ kɔn nɛy tin diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ te kä media kɛ ɣöö ri̱n nhial la bo̱o̱kä kä thilɛ mi la lɛɛl ɛ bɛ jay ni ram ɛnan dɔ̱ŋ cɛ jay. Bɛ ŋot kɛ mi bi dhɔn Nuäärä bɛ ŋot kɛ mi te cuŋä. Mäni ɣöö dɔ̱ŋ ci gua̱a̱th ɛnan dɔ̱ŋ ba nhɔk ni jɛ ɣöö bi mal Jinub Sudan ba jɛ la gua̱a̱thdɛ. Ɣɛl bɛ nɛy ti kɔn bɛ jek bɛ kɛ lɛ wä jek tëëkä. Bia jɛ ŋa̱c yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kiɛ muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan kɛɛliw kiɛ yɛn Nuääri. Ɣöö ri̱n nhial puɔ̱nydɛ jɛn ŋot ɛn bokni cäŋ i̱ amäni mi ciɛ kɛn täämɛ. County ni da̱ŋ rɛw ti kɔn ca rialikä kɛn kä Mayom County kɛnɛ Fangak County gua̱a̱th ŋuɔ̱n i̱dan. Ci Vice President jɛn cɛ jiɛɛn kɛ cäŋ ɛ pan kä wɛɛk kä Bentiu kä latdɛ jɛ ɣöö nɛnɛ jɛn wɛɛk kɛ mal kä mal dan ɛ wɛɛk kɛ jɛ. Jɛn ca jɛ rialikä ɛn i̱ ti kɔn la cɔal i̱ ji̱ duel Kuɔth Catholic. Ɣöö jɛn tɛkɛ nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ ca luɔt ɛnan dɔ̱ŋ jäl kɛ jɛ, jɛn ca jɛ ŋäc ɛ kɛn liɛŋkɛ ni jɛ ɣöö nɛnɛ wä Vice President wɛɛk kä Bentiu. Jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ jäl kɛ jɛ, jɛn ca jɛ rialikä ɛ ji̱ duel Kuɔth Catholic. Ca rɛɛr ca jɛ ka̱m kumɛ min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn. Ji̱ duel Kuɔth Catholic pa̱nykiɛn jɛn ca duel Kuɔth in di̱t ni jɛn, jɛn ca jɛ request kä ca President South Sudan ni Salva Kiir Mayardit. Jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ derɛ wä pal kä Bentiu kä Catholic Church. Wä Catholic nan dɔ̱ŋ te kä Bentiu ni mëëdan ɛ yiath kɛ jɛ piny. Jɛn kanɛ mëë jakä parish ciɛ kanɛ jakä duel Kuɔth mi di̱i̱t. Ɛn täämɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ ca jɛ ŋi̱i̱c ɛ Catholic nan ɛn ka̱pkɛ ɛ Pope Francis ɛnan ɛn dɔ̱ŋ te kä Italy. Laarɛ jɛ ɣöö jɛn ca Bentiu ca jɛ jakä duel Kuɔth in di̱t ni jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɣöö jɛn bɛ la parish ca nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ te kä Bentiu pa̱nykiɛn jɛn ca President jɛn ca jɛ request ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ jiɛɛn bɛ wä duel Kuɔth kɛ ɣöö ba pal ɛmɔ jɛn ba jɛ wä lat ɛ kɛn kɛ jɛ kɛɛl. Jɛn ci President puɔ̱nydɛ cɛ cu lar ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ bi jiɛɛn ɛ puɔ̱nydɛ cɛ bi wä wi̱ni mi. Jɛn cɛ Vice President cɛ jɛ jakä ɣöö nɛnɛ bɛ pal duel Kuɔth mi jɛn bɛ jɛ wä attend ɛ wi̱ni mi kä Bentiu. Ku lääl ɛ ben kä ɣöö inɛ jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ wä bɛ jɛn cɛ jiɛɛn kɛ piny cɛ lɛl ɛ wä kɛ nhial. Jɛn cɛ rɔɔdɛ moc kɛ kuay kɛnɛ di̱kɛn ni kɛ yuɔth tin kɔn dɔ̱ŋ bi wä wi̱ni kɛɛl kɛ jɛ. Puɔ̱nydɛ Vice President puɔ̱nydɛ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn jäl kɛ jɛ kɛɛl bä. Jɛn nɛ täämɛ jälɛ kɛ yuɔth kɛɛl kɛ kuay kɛɛl kɛ yi̱k yi̱k ni kiɛn amäni piɔ̱ɔ̱n ni kiɛn kiɛ bo̱l kiɛn kɔn la pua̱t kiɛ kɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ Vice President jälɛ kɛ kɛn täämɛ wɛɛkɛ piny ja̱a̱r rɛy dhuaar kä Bahr el Ghazal. Lɔ̱ɔ̱lɛ wäkɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn dɔ̱ŋ tekä Bentiu kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö kuay duel Kuɔth mi wäkɛ. Ca kɛ invite duel Kuɔth mi dɔ̱diɛn jɛ la jäl kɛ kɛ yi̱k yi̱k ni kiɛn kɛɛl kɛ bo̱l kiɛn. Mäni yɛn bä ba yɛ wä jiɛ bä la wen ɛnɛ kɛ yɛn nɛy ti cia yi̱k yi̱k ni kun kiɛ bo̱lkun. Jɛn cia kɛ rialikä kɛ duecdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bia kɛ puɔ̱t kä bia kiɛt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ca yɛ bi tiam kɛ kiɛt ɛ nɛy tin kɔn ɛ bëë tin kɔn ɛ muɔc kɛ yɛ. Kɛ bä nɛnan ɛn dɔ̱ŋ kulɛ wä kiɛt kɛ yɛ kɛɛl ca invite kiɛ ca cɔl. Kɛ ɣöö jɛn bɛ wä pal duel Kuɔth kä parish jɛ nan ɛn dɔ̱ŋ tek kä Bentiu kä Unity State. Riet ɛmɛ a wä lɔcdun kä liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ ta̱a̱ news ti kɔn ɛ kamɛ yɛ yɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ parish jɛ nan ɛn dɔ̱ŋ nööŋ kɛ yɛ ciɛ wä na pal thi̱n. Jɛn kɛ kuay ti kɔn bä kɛɛl kɛ Vice President puɔ̱nydɛ jɛn bä kɛ jäl kɛ kɛɛl kɛ yi̱k yi̱k ni kiɛn kɛ bo̱lkiɛn kɛɛl kɛ ɣöö nɛnɛ wä kɛ duel Kuɔth. Ŋuɔ̱t ɛ bä bia rɔɔdu rialikä bä kɛ ɣöö bia tɔ diaal ɛ tɔ̱. Jɛn bia ku guic ɛ yɛn kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ wëë kɛ jɛ kɛ ɣöö bia kiɛt kä Bentiu kɛɛl kɛ jɛ. Ram wä jɛ wä liŋ kä bi ta̱a̱ nan lat ɛ jɛ kä news kun bi jɛ ku wä pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ nan liŋ ɛ jɛ. Bia ta̱a̱dɛ bia ku guic ɛn gua̱a̱th ɛmi kɛ ta̱a̱ nan ɛ wëë kɛ kuay ɛ tɔ̱ kä Bentiu. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nɔŋ bä ka̱m yɛ ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dubil a no̱ŋ yɛ thuk lääri. Kɛ man wä rial ti bi nan te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw rɛy ɣɔaa kɛ thoŋ nɛn te naath. Bä rɔ ku ga̱r raar kä jɛn bä ma ley bä yi jiɔ ma ley kɛ ta̱a̱ nan nɔŋ ci tekɛ ɣä. Ni̱n cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhieec ka̱n mi ben kɛ gua̱a̱th news ni kun ɛmɛ. Ɣöö jɛn te puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ mi tɔt mi dɔ̱ŋ te puɔ̱nydɛ mi liɛŋä jɛ. Ni ɣöö bia jɛ ŋa̱c bä kä ɣöö bia rɔ̱dun päl bia ŋä päl kä kɛ ta̱a̱ news ni. Jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ bä liŋ ni jɛ ɛn ta̱a̱ mɔk kiɛ dɔ̱ŋ bä lär jɛ yɛ. Ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dup kä man wä diaal ti bi na la no̱ŋ yɛ news. Bä rɔ ku ga̱r raar kä banɛ jek kɛ cäŋ ɛ bi ben ni run kä run waŋɔ. Palun ɛmɛ ɣaa wä gua̱a̱dɛ kä ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ nyimandan. I̱ ci yɛ no̱o̱ŋ thuk lääri pan kä cɛ yɛ la ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ ɣä. Kä jɛn ɣä ka̱n ben kä news kun. Ta̱yɛ kɛ mal kä banɛ jek run kä jɛn gua̱a̱th.